Mutegeri bwega nontu bwa kwona kanya kugwatanira na uni kiri Igweru thaa 7, mbitagwa Ntinyari Kinyua. Tukianjiria nteto cietu, uria wari munini wa Rais Rigathi Gachagua na akinyite kanisene imwe ya PCEA gicigo mbunge kia Imenti North, aria onekete kugera migwi abunge bonthe ba kaunti ya Meru, akiuga ni igua nkuruki nethiritwe akiuria uria ni mugambithania munene aja Kenya, CJ Martha Koome, kugita inya kagita gaka gukara jaka kunyamarua ni thirikari. Naugite nyuma ya ntuku itikuraja, bakaeja na mwerekera juria kiri mara ikethirwa ikierekera. Kuwa na mpango pale ya wale watu hawatutakii mema, kugawanya Mlima Kenya into East and West, na sana sana Wameru na Waembu, Watharaka, Wachuka walikuwa wanatakiwa watengane na Wakikuyu. Lakini sisi watu ya Mlima Kenya ni watu tuko na akili. Tunajua tukigawanyika tumekwisha na tutakuwa watumwa. Na mimi nashukuru watu ya Meru na Embu na Tharaka na Chuka na Nithi wamekataa. Mlima itakuwa moja na tutaongea sauti moja, kwa sababu tukikubali kugawanyika tutakuwa na shida mingi sana. Kwa hivyo mimi nafurahi sana ya kwamba watu ya Meru wamekaa imara. Wajumbe wenu wameuziwa uoga na wamekuwa ni watu waoga. Mama kiohani ni ma, magekira mutingo gatagati ka maguru. Lakini mimi nafurahi the way our Meru people have stayed firm. Sisi tukae kama jamii moja, tupendane, ndio tuungane na Wakenya wengine. Kwa sababu tusipoungana, tuongee lugha moja, tutapata matatizo pale mbele. Kuna project mingi zenu zote hapa Meru zote zimekwama. Kwa sababu tunakosa kuongea na sauti moja, tumekwama. Kwa hivyo, hapo mbele tunapanga panga maneno, na nitaongea hivi karibuni. Ndio nimesikia maoni ya kila watu, nitoe mwelekeo vile tutakaa kama watu wetu wa mlima. Si mnangojea nitoe mwelekeo? Ndio tujue vile tutakaa. We have seen a scheme to remove Justice Martha Koome from office as Chief Justice and President of the Supreme Court. And I want to say, sisi tumesimama na Martha Koome, na hii maneno ya kumnyang'anya askari na nini ni kumuzia uoga so that she can resign. I want to ask my sister, Lady Justice Martha Koome, don't be intimidated. Don't. Stay put. You are doing a good job. Continue making sure that this is a country of the rule of law and constitutionalism. There is even a bigger scheme to dismantle the Supreme Court ahead of the 2027 elections. A budget has been set aside through the National Intelligence Service, and all those petitions you are seeing against Justice Martha Koome, against judges of the Supreme Court, is the machinations of the state, because they would like to put a Supreme Court, a bench that is amiable to what those in power want. Tuseme ya kwamba we cannot accept, and we want to ask the international community to keep an eye on Kenya, because parliament has been captured, the opposition has been neutered. If now they capture the judiciary through the removal of Martha Koome and the Supreme Court judges, this country will slip into a dictatorship. So we want to ask the international community to keep an eye on Kenya, and we want to ask the people of Kenya to be alert. Na hiyo maneno yote ya kumtoa Martha Koome tunajua ile inapangwa. Na inapangwa vile ilipangwa ya kutoa Rigathi Gachagua. It's a script imepangwa. Toa Rigathi Gachagua, ukishamtoa, panga sasa, toa Martha Koome, toa huyu, toa huyu. But we want to be vigilant, and we want to ask the people of Kenya to be vigilant so that the judiciary is not captured and Martha Koome is not hounded out of office and the Supreme Court is not disbanded ahead of the 2027 general election. Na hiyo ndio ilifanyiwa Inspector General of Police, Japheth Koome. Aliambiwa fanya hii na hii na hii, mambo ingine inafanywa na National Intelligence Service. inaonekana polisi ndio wameanguka, akalazimishwa kustaafu. Watu wetu wanaendelea kufukuzwa kwa kazi. Mithika Linturi alifukuzwa. Kukawekwa kijana ambaye hakuna mtu anamjua. Mnajua hiyo kijana? Wameru tuko na viongozi ambaye kama ni kupatia mtu kazi hapa katika Meru, apatiwe kiongozi ambaye anajulikana, ambaye anaweza watetea Wameru na kusimamia haki zao. Sisi ndio tulichagua hii serikali, lakini sasa tumekuwa tumekaa nje, watu wetu wanaendelea kufurushwa. Kagitene kau niwe Rais Ruto na akinyite kanisene Global Cathedral muciine jwa Nairobi, na aria ainyiritie ati thirikari yawe nithiritwe ikiumbana kiri gukuria uchumi bwa Kenya, akiuga uchunkuni ni bukwigika untu bubu. Let me also say that just yesterday, we got good news about what God is doing in healing our economy. That Kenya is going to go places. And I want to thank God that together, working together, we have seen the inflation numbers come down, interest rates come down, exchange rates come down, and we have seen a great movement towards the healing of our economy so that we can proudly move together, united as a nation. And so I agree with you that 2025 is going to be a great year. So to all of us, I want to say we are truly blessed to be here. I want to ask the Global Cathedral Church, the membership, and other believers in our nation to pray for this nation so that God can make provision as he did for Abraham, that God can take us to places and make this nation great. So I want to thank you very much for welcoming us to this occasion, to be part of this beginning of the year at this church. Nkuruki ya aritwa 10,030 baria bombite kwithirwa bakiuma kiri nja itiguciumba, bakethirwa bakigunika na irio macukurune na kinya ucuru bwa utheri nteere cia kaunti ya Embu kuumania na ngwataniro iria yonekete gatigati ka thirikari na gikundi giguciita NASONIC. Rita Mwaniki atumenyithia nkuruki. Makiria ya arutwo 13,000 a irathi cia itherero ni magukorwa makinyua ucuru thiini wa macukuru ngurani thiini wa gicigo mbunge kia Mbeere Iguru. Msaada wa serikali kwa kupitia NACONEK, tumepata msaada wa uji ya watoto, gunia 437, equivalent to 10.6 tons of porridge. The porridge is fortified, it's very nutritional for learners. This will go to catering for 13,220 learners in our primary schools. Mubango uria urongoreretwe gutethia arutwa engi makiria kuthii cukuru na wana gwika wega makiria igeranio ciao kwonania vau. Kunyua, na nigetha tukavotaga kumiriria cukuru, tondu twana twingi tugendaga cukuru tute tutumwathi, na twakinya cukuru tukiambiriria kugocerera nundu wa gukorwa ni tuvutu. Koguo ukithira na ukithira gutiri mwana ukuvota kwigua kindu, nundu mwana ucio aumire mucii ate mutumwathi. Tukimenyaga ati thaa ino migunda yetu ni kavu mono, gutinya tinagwata mbura ya kwigana, na ciana ni ciambiritie kwonekana kweri ati ni ciambiririe gukorwa ringi ikirigoya cukuru ri. Riu ni twacokia ngatho tondu ciana ni ikugwata kunyua ucuru na ikithomagira kundu kwega, tondu ni uracokire akinathondeka irathi. Riu koguo mwana akunda ucuru acoka akithomera vandu vatari na rukungu, ciana cietu ni ikuvituka muno, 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 muno. Guku ivoya rigikagua ria gutethia arutwa a irathi cia iguru wanao mavote gukorwa makivewa utethio wa irio, kwona migunda mingi ndi na kindu kirakethwa kimera giki kuumana na unyiviriru wa mbura. Ciana iria irathire icio iri iguru kuma grade 4 kuthii grade 9, gukavoteka mheshimiwa no atuvoye, ciana icio ikagwata kindu ingiricaga, na kwana irio nacio igiuka macukururi metu, no atuvote gukorwa twatethia ciana icio muno, tondu itwici kuria ciana irauma miciiri. tutina irio cia kwigana. Ngiripotera Weru TV kuma kaunti ya Embu, mbitagwa Rita Mwaniki wa Muciri. Mubunge wa Maara Kareke Mbiuki nateterete thirikari kiri mantu jegie ugima, akiuga SHA ni igwita ngugi nkuruki ya uria NHIF yatungataira Akenya. Noritie akari gutigira ni bagucokia biuria uria gukubatara kagita ga guciandikithia bwa SHA kana SHIF. Wana kwethirwa mathina makuthamua mari ogo SHA ni kuruta wira, na ni gutethia bunene bubui uge bwa mubunge Kareke Mbiuki akiugaga mutaratara umweru wa ugima bwa mwiri tau SHA nu mwega ukiringithanua na uria mukuru wa NHIF maita 20. Transition from NHIF. NHIF hiyo ilikufa. Right now tuko na hii inaitwa SHA, SHIF, huku. Na transition clause hii ndio naona hii saa ingine inaleta matatizo mingi. Moving from one system to another, changamoto ziko. But I have liked testimonies. Testimonies ziko where ukoona muntu ena very serious case, lakini akinya thibitari ukoona SHA ni kumurira mbeca almost 100%. Mbere twariagirwa gitanda ni NHIF. Kareke augite thina inene ya akari ka bakunenkanira mantu maingi nkuruki, na kuumania na mantu maria bakunenkanira, mutambo wa SHA ukabanenkera kana kubariia mbeca inyingi nkuruki ya buria bakuumba. So you can see relatively it is working. Ni vile changamoto ziko za transition. Yeah, changamoto ziko za transition. Ira watu kwenye with the application ya kumove. Ukina urwa wi ng'ombe ciigana. Ukina urwa ndina ng'ombe ciiri ni ngamaga. Wenda ukimenyaga riu thaa ii turiariria ubatie kuria 900. Riu waina aria ikwithie, utikarie muno, nontu ndeto iria ukaria nijo ikwandikwa aria, nitie kinauma ya 1500. Ukinambia kugurira nutwa ja guku, gwatwika mama mboga, akiriaga 500 kairi akariaga 300. Lakini atakwekarika riu achandwa 1500. Ni nontu ka wathirie muno aria wakunura ng'ombe, wauga wina ng'ombe, wina kajau, wina mugekuru wa mwaru waku nwendetie na karurajo kari kaingaingi. Riu, those are some of, na hiyo ndio malalamiko mingi sana nimesikia. Lakini in terms of kuria thibitari, I can assure you, this new system is far much better than the other one. Finally, Muthia muthia, mubunge uyu ariuga kiama gia kuthiria mpagaga gatagati ka thirikari cia makaunti na thirikari nene nubatiri kuthungira na kuthiria mpagaga iria iri ogo gatagati ka thirikari ino iri ciiri. Lakini ona gatuika mauntu ni mikungu ni yekirwe, itikumaanisha mauntu ni mathijaga cumwe o rimwe. Rimwe ukigua kwina ngucanio between national and county government. Na itwirwa twina gintu gitagwa intergovernmental agency ya kumba kwa arbitrate. Kwina dispute iria mbekire between national and county government. Kwoguo ni the two parties which will sit down bakinageria ku arbitrate na kwona bakaumba ata kenda gutuika gutina any dispute. Nkiripotera Weru TV kuuma gicigo mbunge kia Mara, mbitagwa Martin Mugambi. Twana mbere kurumira nteto cietu, ncokere tunyume kagita gati kuraja na nteto nkuruki. Iri gatigati nkorone ya Nakuru, campus iji ti cukuru ya kuthomera aki, indi ni kiuru gia utia na gukiria ntura na into bia utia bwa iguru na bwa kinandi. Twibangite gwita mandagitari ba kumenya ngugi yao. Campus yetu aja ni ikinya rinene kiri family ya Imperial College of Medical and Health Sciences. Na aja itukwarira ririega ria gwita mandagitari bamaririte. ICMHS yejanaga mathomo ja theory na practical, jaria jatumaga aritwa betu bagatonya ngugine ya mantu ja ugima na bakathara. Welcome to Imperial College.